today we'll be giving a presentation on Nada. Can you hear me okay? Yes, no. So Nada. Na stands for breath and Da stands for fire. Thus Nada is a culmination of breath and fire. In today's presentation, we chose those compositions which are centered around the theme of Nada, its presence, and its importance in the universe. Thank you. Our first kriti will be Nada Tanumanisham. The composer is Tyagaraja. It's set to the raga Chittaranjani, a janyam of Karaharapriya. The source of inspiration behind this composition of Tyagaraja is Sarangadeva in his monumental work entitled Sangeeta Ratnakara, which pays a homage to Lord Shankara as Nada Tanu in his very first slokam. And the meaning behind this song is, I bow always to Lord Shankara, whose body is Nadam, with all my trikaranas of myself, Manasa mind, and Shirasa head. I bow to the one who is embodiment of Nadam, which is the essence of Samavedam. I bow to the one who is enjoyer of sacred 7 notes, which were born out of Shankara's 5 faces, the destroyer of Yama, the pure-hearted and protector of Tyagaraja. Nada Tanumanisham, Nada Tanumanisham, Shankaram, Nada Tanumanisham, Shankaram, Nada Tanumanisham, Shankaram,
మోదకర నిగ మోదమ సామా మోదకర నిగ మోదమ సామా మోదకర నిగ మోదమ సామా మోదకర నిగ మోదమ సామా వేద సారం పారం పారం మోదకర నిగ మోదమ సామా వేద సారం పారం పారం వేద సారం పారం పారం నారదను మనిషం శంకరం నమామి మే మనసా శిరసా నారదను మనిషం జాతాది పంచవక్త్రజ సత్యో జాతాది పంచవక్త్రజ సత్యో జాతాది పంచవక్త్రజ సత్యో జాతాది పంచవక్త్రజ సది గమ పదని పద సప్తస్వర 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 విద్యాలోలం విరళితగానం విద్యాలోలం విరళితగానం విద్యాలోలం విరళితగానం విద్యాలోలం విరళితగానం విమల హృదయ త్యాగరాజపాలం విమల హృదయ త్యాగరాజపాలం నారదను మనిషం శంకరం నమామి రే మనసా శిరసా నారదను మనిషం పమగరి సదార తనుమనిషం నదని దప మగరి సనాద తను మనిషం పదని దప మపదప పమగరి సదార తనుమనిషం దని దని పదని దప మగరి సనాద తను మనిషం పమగరి సనాద తనుమనిషం పప్ప పదని దప మగ సరి గరి గమ గమ పదని దని నిదాప మగ దప మగరి పమగరి సనాద తను మనిషం
Hello. Yeah. So next we will be presenting another composition of Saint Tyagaraja in Ragam Arabi set to Rupakatalam, Nadasda Rasam Bilanu. In this Kriti, Sri Tyagaraja talks about the Nadam, which is assumed human form and is the embodiment of the nectarine juice in the word Rasam Bilanu. Nada Sudarasam Bilanu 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 Nada Gridaya
next song we're going to sing is also by Tyagaraja. The ragam is Kalyana Vasantam and it's a Melakarta Kirvani. The song is Nadalulule. In this composition, Saint Tyagaraja states that one can experience Brahmanandam through Nadam itself. da
Next, we will be presenting another composition of Saint Tyagaraja in Ragam Begada set to Aditalam Nadopasana. This is another composition which was inspired by Sangeet Ratnakara Prastavam by Sharnadeva. In this composition, Tyagaraja extorts his mind to resort to Nadopasana, which is performed by even the trinity of the Brahma, Vishnu and Maheshwara, who delight in vocal and instrumental music.